2011 азы инвестицион программӕйы фӕстиуджытыл цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ уарзынц дзурын, уӕды рӕстӕджы бӕрнон бынӕтты цы чиновниктӕ куыстой ӕмӕ кусынц ныр дӕр, уыдон. Ӕрӕджыйы онг ацы темӕ тобӕгонд уыд, фӕлӕ Аунеуы хъӕуы тыгъд быдыры цы фосдарӕн комплексы арӕзтад ӕрфидар и, 2011 азы декабры мӕйы ӕмӕ ӕрдӕгарӕзтӕй лӕууы ныр ӕхсӕзӕм аз, ууыл ӕнӕдзургӕ нӕй. Уый у нӕ иумиаг паддзахадон риссаг проблемон фарст. Уӕхӕдӕг уынут, кӕуылтыл арӕзтад у ӕнӕхъӕн горӕт. Уе зӕр хорз ӕмбӕстӕгтӕ, эфири нал ӕвӕрд хъӕууон рӕстӕг. Мах стӕм Аунеуы. Ам же ссыдис 25 корпусы, 28 же уыд хъуымӕ ссыдаид, фӕлӕ же 25 ссыдис иуылдӕр арӕзт. Сдӕриддӕр же уыди, уыдон иуылдӕр сты арӕзт, уыцы 25 корпусы. Мӕ ӕртӕ корпусы не сырӕзти. Хсӕны радтой. Куы райдыдтой аразынмӕ, стӕй куы лӕууыди, нӕ, уӕд 15 адӕймагӕй уыдыстӕм къараулитӕ. 15 адӕймагӕй. Хистӕр чи уыди? Хистӕр уыди Пӕрӕстатӕй Владимир. Мӕ цы организаци? Юниверстрой ахӕм организацийӕн ис. Мӕ лӕууыдис. Мӕнӕ хсӕн нӕ уыди мӕ къаролитӕ родгӕ ссыдысты мӕм. Уымӕн ерын баззадыстӕм сылдӕр адӕймагӕй. Мӕ хъахъхъӕнӕм мах дыууӕ мӕрдӕг дыууӕ мовмӕ хсӕн райстон. Мӕнӕ иннӕ къароли Бестаев Славик уый дӕр иуӕдзы хсӕн райста. Мах ӕй нӕ хсӕ хъахъхъӕнӕм, никӕмӕн джы ницы ауагътам. Мӕнӕ ссӕуӕт сыджы сырӕзти хӕудун иуылдӕр сты. Фӕлӕ нын куы рухс нӕ вӕййы ӕмбойдауы ӕмӕ ам нӕ рухсӕй адӕймаг исты кӕнджиссагӕй дӕр. Минэкономразвитие рдыгӕй никуы ничи абӕрӕг кодта, фӕстӕмӕ куысты Уыдысты бирӕ хатты уыдысты, тынг бирӕ хатты. Мӕнӕ качествойы проверять кодтой, сыджырсыд ярыст бирӕ хатт. Ну, не зоны, не ялозы мидӕг, уже мын схӕццӕсты шалозыс. Мӕ ялозы мидӕг бирӕ хатты уыдысты, мӕ джын ницы рхастой, фӕ Цас арӕзтад ӕрцыдис ацы проектыл, цас фӕрӕзтӕ бахардз ис ацы проектыл, 300 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, бацархайын хъӕуы, цӕмӕйдӕриддӕр ацы арӕзтад ӕнӕхъуаджы ма фӕуой. Журинч мӕнӕ хъӕутӕй дам лизинч, офторозинч, уфторозинч. Хожуринч на ере мӕн ам шалдар хъӕуи свечок цъунардала тъилиан динмуха мугут на шалдар хъӕуысты мӕ дам ам хъуымӕ йӕ дивӕзӕрдтой куы ярыст уӕд 60 кусӕгӕй дам джы фылдӕр хъуымӕ иу 30 дам джы хъуымӕ ахуыр кӕнын морвитой нӕмӕ нӕ къанӕртӕ хъӕуы мидӕг уже чындзӕхсӕвты мӕ куывты 600 адӕймагӕй фылдӕр дӕр нал тымбыл кӕны Хӕуси 600 адӕймагӕй 300 адӕймагӕн куы куса, уӕд ма хъӕутӕй чи алыгъди, уый дӕр ма ӕрлидджен фӕстӕмӕ куыстын куы уӕд. Уорта ополченец куыд сты, уӕд хуыцау фылдӕр ссыдысты иуылдӕр, зӕджхъӕуӕй дӕр ссыдысты, кӕсӕдӕрты алыгъдысты Ирыстонӕй, фӕлӕ фӕстӕмӕ раздӕхтысты. Мӕ куыстой сӕхицӕн дзӕбӕх, хсайстой мӕ ерын, ма ӕз иу хатт журын ӕртӕ хъӕуы мидӕг 600 адӕймаги нӕ тымбыл кӕнӕм, ӕмӕ ам 600 адӕймагӕй фылдӕр хъуамӕ куса. Мӕ Ирыстонӕн пайда нӕ уыдзӕн, Мазнауырский районӕн пайда нӕ уыдзӕн. Доны хъуыддаг та куыд куыд хъуамӕ рӕхцыдаид ардӕм? Куыд хъуыды уыдис проекты райдиан? Доны хъуыддаг дыууӕ стыр бассейны, по 300 тонн. Бассейн та джи арӕзт уже уӕртӕ капитални арӕзт сты. Дон та сӕ хъуамӕ уыдаид колодец. Мӕ уыцы колодецӕй уже йӕ проект дӕр хӕуми уӕртӕ. Ӕвсе колодецӕй ежок кодтаиккой уыцы цистернӕтӕ. Ацы ӕрдӕгарӕзт проект ӕмбисмӕ арӕзт у. Ис консерваци, хъахъхъӕнынц ӕй. Фӕлӕ уӕддӕр ӕй рӕстӕг халы ӕнӕарӕзтӕй. Иу куыройы мыст йӕ цард цӕрӕнбон куыройы фӕллойӕ фӕцард, фӕлӕ уӕддӕр нӕ базыдта, куыройы ссӕндур кӕцырдӕм зилы. Хъӕууон хӕдзарады министрады фосдарды фадыг кӕй компетенцимӕ хауы, уыцы бӕрнон кусджытӕ растдӕр уыцы мыстау. Мах ницы зонӕм ӕмӕ дзы цӕмӕ цӕрӕм, зӕгъгӕ. Ау, бынтондӕр сӕм цымыдис нӕ кӕсы, куыд хъӕууон хӕдзарады специалисттӕм, цы уавӕр ис ацы фосдарӕн комплексы арӕзтад уал азы. Хуымӕтӕг кусӕг адӕммӕ фылдӕр паддзахадон ахаст ис, къорд специалисттӕй мӕ бӕрнон кусджытӕй фылдӕр тыхсынц. Арӕзтады сомбоныл уӕхӕдӕг цы уавӕртӕ хъахъхъӕнынц, ахӕм стыр арӕзтад цалдӕргай мӕйтӕ ӕнӕмыздӕй, ӕнӕрухсӕй дӕр баззайынц, фӕлӕ уыл дӕр быхсынц. Ныфс сӕ ис, паддзахад афтӕ ӕнӕхицауӕй кӕй нал ныууадздзӕн ахӕм ахсджиаг арӕзтад. Ацы комплексӕн иуӕй стыр нысаниуӕг ис фосдард райтынг кӕнынӕн. Комплексы суаид бындурвӕрӕн куыстуат, цыран баиугонд ӕрцӕуиккой зӕххы куыст ӕмӕ фосдард, райтынг уаид хоры ӕмӕ холладжы ивгӕтыд, Знауыры районы ӕгуыст быдырты бацардхуыз уаиккой йӕ алыварс цы хъӕутӕ ис, уыдон. Комплекс раттид хъӕууон адӕмӕн, фермертӕн фадат холлаг цӕттӕгӕнӕн механизацийы фӕрцы ӕнцондӕрӕй фосы зымӕгиуатмӕ холлаг бафснайын, раттид бынӕттон механизатортӕн ног техникӕйыл бакусыны фадат. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ фондзсӕдӕ стурӕн холладжы бындур дӕр хъӕуы аразын. Уый тыххӕй хъӕуы техникӕ ифтонгдзинад, ног техникӕйӕ. Ӕмӕ уым дӕр кусӕм механизатортӕ, кусӕг тыхтӕ хъӕудзӕнис уым дӕр. Ӕмӕ ахӕм, ахӕм быдыртӕ ис йӕ алыварс. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, холладжы бындур дӕр дзы ис рывӕрӕн. Ахӕм фосдардӕн, 500 стурӕн. 1400 гектарӕй дӕр фылдӕр хъӕуы, 1800 гектармӕ. А иуылдӕр сӕ куы бонуатчы 2000 гектар фестад мӕ ситой дӕлӕ иуылдӕр скъунеласты, фӕлӕ ай ферма куы скусат, хъусы быдыртӕ дӕр скусджысты. Ирина алчидӕр ӕмбарым, алчидӕр зоны. Уыцы быдыртӕ къутӕры бын кӕнынц, Къутӕры бын кӕнынц, скъадысты дӕлӕ къунелайы бын фесты. Фӕрцы уыдон дӕр Скусджысты уыдон дӕр 1600-1400 гектар домджы ӕмӕ 1400 гектар ом куы бакусат, чи уыди, 2000 гектарӕй фылдӕр хуынӕуджы сӕ нӕ зонын точно, фӕлӕ байзӕрдтой. Ацы комплексы тыххӕй нын бӕстон ӕрдзырдта цы подрядон организаци арӕзта, уый директор Пӕрӕстаты Владимир. В рамках инвестиционной программы содействия социально-экономического развития Республики Южная Осетия на 2011 год было заключено три договора генерального подряда. Заказчиком Министерства экономического развития, генеральный подрядчик ООО «Юниверстрой». Согласно этим трем договорам, должны были строиться молочные фермы в трех районах республики. Значит, на 200 голов в селении Кохат Цхинвальского района, 100 голов в селении Схилон Ленингорского района и 200 голов в поселке Знаур Знаурского района. Мы после подписания договора приступили к земляным работам в Знаурском районе и к демонтажным работам в селении Схилон Ленингорского района. К третьему участку не приступали, потому что не было единогласного решения, в каком именно месте строить. И вот с июня 2011 года по ноябрь 2011 года мы занимались, выполняли земляные работы, то есть подготавливали, заказали модули согласно проектно-сметной документации, которая была заключена заказчиком с зернопроектом города Краснодар. Потом мы получили предписание в ноябре, что приостановить все ранее выполненные работы, потому что строительство двух-трех молочно-товарных ферм приняли экономически нецелесообразным и создали, надо создать большой животноводческий комплекс, который станет пилотным и базовым для развития всего уже развития животноводства и в том числе и выпуска молока. То есть этот комплекс должен был предусматривать, это уже, как сейчас модно говорить, единый кластер, это переработка земли, заготовка кормов, молочная продукция, животноводческая продукция, и чтобы задействован был уже и наш молзавод, чтобы жители республики сами уже пользовались сырьем и продукцией, которая будет выпускаться у нас в нашей республике. Без подвода коммуникаций в чистом поле мы завезли всю необходимую строительную технику, подвели электроэнергию. Люди работали вахтовым методом, и вот ваши представители были там спустя уже 5 лет, и вы видели, какой объем работы был сделан за 9 месяцев. Стӕй уӕд ацы комплексӕн уыдзӕн йӕхи хъомысджын комбингонд аразӕн цех. Ӕмӕ хоры, хъӕбӕрхоры куыст цы арендатортӕ ӕмӕ фермертӕ кӕнынц, уыдонӕн фӕзындзӕн сӕ продукци кӕдӕм радтой, уый фадат. Земли находятся рядом, которые не используются, заросли бурьяном. И многие здесь у нас в селах отказываются содержать крупный рогатый скот из-за того, что нет у них сена. И тогда можно было и заготавливать, и им уже тоже отдавать, уже на откормим животных отдавать, потому что там прогнозируемое рождение. Если зоотехник захочет, значит, в одном году рождаются все телки, а в другом году рождаются бычки или вперемешку. Дыккаг уый у, ӕмӕ куыд ӕвзонг республикӕ, афтӕ ныридӕгӕн мах хъӕуы архайын нӕ паддзахадон хӕлцадон ӕдасдзинадыл. Уый тыххӕй сӕндидзын хъӕуы зӕххы куыст ӕмӕ фосдард, цӕмӕй нӕхи экологион сыгъдӕг хӕрзхъӕд урсаджы фыдызгъӕлы продукци нӕ бон цӕуа сӕудӕджерадон бындурыл уадзын. Еще и второй вопрос – это Продовольственная безопасность нашей республики. Вот зимнее время, когда перекрываются дороги, мы все завозим, к сожалению, пока что с Российской Федерации. И ни для кого, наверное, не секрет, что вся молочная продукция, процентов 70, это значит происхождение имеет пальмового масла, от пальмового масла. Да? А тут мы имеем, живя в таком прекрасном мире, который нам подарил Всевышний, заниматься вот этим и выращивать, чтобы наши дети, наше все население питалось экологически чистой продукцией, которую можем экспортировать, потому что было предусмотрено, что та продукция, которая будет выпускаться, максимальный срок годности будет до недели. И после того, как бы и молзавод заработал, это было бы задействовано приблизительно, если весь этот комплекс заработал, порядка 200 рабочих мест. Арӕзтады куыст ӕваст ӕрлӕууыд 2012 азы райдианы, ӕхцайы фӕрӕзтӕ йын кӕй нал уыд, уый аххосагӕй. Проблемӕ ӕрмӕст уый мидӕг нӕй, 200 миллион сомы кӕй сӕфынц, ацы арӕзтад 6 азы дӕргъы кӕй лӕууы, фӕлӕ ма бонӕй-бонмӕ зынаргъдӕр кӕй кӕнынц арӕзтадон куыстытӕ. В конце 2012 года прекратилось финансирование и объясняли тем, что не было тогда, все так, большая часть, к сожалению, работали без прохождения государственной экспертизы. Ну и, соответственно, прошли государственную экспертизу, и как ценовую, так и проектного решения. Есть решение государственной экспертизы, которое происходило в Северной Осетии. И вот начиная с 1912 года по сегодняшний день объект находится в том же состоянии, в котором мы его тогда ставили. То есть незавершенно. Общая стоимость объекта? Общая стоимость объекта, согласно выделенных средств, была в районе 600 миллионов. Есть постановление правительства, которое отдельной строкой было прописано для именно строительства этого, которое должно было стать локомотивом развития сельского хозяйства. Сколько освоено из них? Из них на сегодняшний день освоено 205 миллионов. Это на сегодняшний день. Это не включая охрану по сегодняшнее время. Сейчас его в 2014 году с нами расторгли все договора, и объект передали, заказчик передал его госкомимуществу. Есть вот подтверждающие бумаги, которые может... Заказчиком являлся Министерство экономического развития Республики Южная Осетия. И передали Государственному комитету государственного имущества Республики Южная Осетия. Но так как у них это бюджетные организации, у них нету таких расходов, чтобы охранять комплекс какой-то, завод, здание, сооружение, то меня попросили не снимать охрану и продолжать, чтобы его, ну, не растащили. Чтобы все было, когда появится инвестор потенциальный или изыщут средства для его дальнейшего продолжения. Вот с 2012 года мы этим и занимаемся. А охране вынуждены оплачивать вы сами? Да, я сократил охрану. Если раньше было положено, что я держал там 15 человек вместе с начальником охраны, с дежурным водителем и дежурным электриком, то мы были вынуждены их сокращать. Все находят понимание, что в таком состоянии он не может находиться, потому что очень большие здания и парусность очень высокая. Или надо пригласить тогда специалистов, которые скажут, как его надо консервировать и принять меры для его консервации. С самого начала они, вот, руководство нашей республики, и в частности президент Анатолий Ильич, когда при личной встрече он тоже это подчеркивал, что так его оставлять нельзя, надо принять максимум усилий, чтобы выйти на потенциального инвестора, потому что если многих отпугивали какие-то экономические эти, люди же не знакомы в большей части в Российской Федерации, какие есть у нас законы, какие послабления есть для людей, которые вкладывают деньги, то сейчас это все пропечатано, все написано и очень хорошие условия по кредитованию, по налогам. И я думаю, что в ближайшее время, наверное, понимание республики есть, понимание наших товарищей тоже есть. И я думаю, что наша задача сейчас на сегодняшний день, чтобы он не стал хуже, чем он был в 2012 году. Пӕррӕстаты Владимир бӕстон ӕрдзырдта ацы комплексы куыст немыцаг технологимӕ гӕсгӕ арӕзт кӕй у. Равдыста нын проекты план дӕр. Проект у бӕрзонд, зынаргъ немыцаг технологимӕ гӕсгӕ арӕзт. Вазыгджын фарста уыдзӕн ацы комплексӕн специалистты кадртӕ бацӕттӕ кӕнын дӕр. И вот изначально было заложено так, что этот проект будут сопровождать немцы, как и сопровождают по всему югу России. То есть в течение 3 месяцев каждый раз они приезжают на неделю и смотрят за... Потому что это весь процесс технологически наблюдается в онлайн-режиме через компьютер. Если даже надой у одной коровы она заболела или что-нибудь, он компьютер анализирует, и это в общем молокосборник не попадает. Он отдельно его выбраковывает, выбрасывает. И действительно, вот задумка была очень прекрасная. Я не знаю, как реализация сейчас получится, потому что на основании вот этого животноводческого комплекса, где бы мы подготовили все кадры, можно было бы развивать, потому что это те животные, те коровы, которые находились бы там, они очень дорогие. Даже в Российской Федерации одна из них стоит 180 тысяч рублей. За рубежом она стоит где-то порядка 2200 евро. Вот для обслуживающего населения, к сожалению, на первоначальном этапе, как была задумана эта стройка, жилье не предусматривалось. Но вдоль озера хотели для них построить финские домики или сборные домики. Вот так, потому что планировали пригласить специалистов из Российской Федерации вместе с семьями, которые имеют аналогичный опыт управления таким, 3-4 семьи, которым бы сняли жилье там, в ближайшем населенном пункте, и которым бы потом им осталось. Захотели бы они дальше жить в Южной Осетии, то бы они остались, это была бы их собственность. А для молодых специалистов, которые уже надо было тогда готовить и посылать на учебу, то есть было даже задание найти тех ребят, выходцев из севера и с Южной Осетии, которые обучаются на аналогичных специальностях, чтобы их пригласить, чтобы уже они стажировку прошли на аналогичных фермах и здесь, и за рубежом, то есть поставщик оборудования это все обеспечивал. Водоснабжение Сцунарского озера, которое поступает по каналу, по открытому каналу, можно было, но ее можно использовать как техническую воду. Для питания и для приготовления каких-то, которые могут использоваться для производства, она не годится. И по санитарным нормам не подходит. Но почему именно выбрали этот участок? Потому что площадь застройки была довольно большая, где-то порядка от 15 до 20 гектаров. И у нас, к сожалению, в нашей республике, чтобы можно было и рабочие силы обеспечить, в ближайшем месте не было такого места. Потому что площадка должна была быть относительно ровной, потому что там существуют галереи, переход механизмов и тому подобное. А насчет воды, значит, я выбрал, там же нету естественного источника, да, ни родника, ни вода не подведена даже к деревне. В деревне есть вода, но она поступает в малом количестве. И было предусмотрено, вот как пограничные войска, которые расположены вдоль границ нашей республики, вот они тоже запитаны водой через скважины, посредством скважин. И здесь тоже предполагалось сделать насосную станцию и качать ее из глубины, то есть проверить дебит воды. Соответственно, мы приглашали специалистов Северной Осетии, они несколько раз здесь были. Они ждали подписания договора, чтобы они приступили к изыскательным работам, но мы договорились так, чтобы это для нас обошлось для заказчика дешевле, потому что на тот период Министерство экономического развития оплатило за буровую установку, и, которая делает скважины. И, соответственно, ждали, когда она поступит, эти ребята пройдут обучение в Северной Осетии, приедут и уже как готовые специалисты уже пробурят. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймагмӕ ӕвзӕры къорд вазыгджын фарстытӕ, тасдзинад, реалонӕй куыд бантысдзӕн ахӕм вазыгджын зынаргъ комплекс скусын кӕнын. Уый тыххӕй нын йӕ хъуыды загъта хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Лев, Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрады къухдариуӕгадимӕ фембӕлды фӕстиуӕгӕн. Затронут вопрос о значит, ферме, комплексе, животноводческом комплексе в селе Авнев. Это недостроенный комплекс, об этом знают все. Значит, знают и в Москве. Значит, по этому вопросу мы должны подготовить и собрать всю документацию, которая есть на сегодняшний день, заново провести уже с привлечением специалистов состояние, определить состояние этого объекта. И всю эту документацию тоже отправить в Минсельхоз России с тем, чтобы ими была оказана определенная помощь или содействие в введении его в строй этой фермы. Все-таки решено ввести в строй. Значит, этот комплекс будет Этот комплекс будет одним из базовых комплексов для взаимодействия с российской стороной.